Batuk pilek bayi lebih sebulan, jangan dianggap sepele. Ini Dede Hadasa, sedang diuap, batuk pileknya sudah lebih dari sebulan, tidak kunjung sembuh. Peringatan untuk semua bunda yang punya bayi. Kalau ada orang di sekitar sedang batuk pilek, segera jauhkan dari si kecil. Dan kalau bunda sendiri yang sedang batuk pilek, wajib pakai masker. Karena kalau bayi yang tertular, susah sembuhnya. Jangan dianggap remeh ya bunda. Lebih baik mencegah daripada kasihan si kecil menahan sakit.